Ni'n nghanol y Blodau ac un o'r wynebau cyfarwydd yn flynyddol yma yn y babell arddwriaeth ydy Alan Evans, cyffwrdd Llandudno, sioe dda, Alan? Arbennig o dda, canfed sioe eleni. So mae hynna'n... Ond oeddech chi ddim ar y dechrau bod chi wedi bod yma? Na, digon hen. Digon hen. Dwi'n gallu ogleuo'r rhosod ma, maen nhw'n fendigedig. Werth chweil dydyn. Cystadlu da eleni? Oes, ac amrywiaeth da yma hefyd, ti'n bod. A dyma ni Tickle Pink a Sexy Rexy yma wedi cael cyntaf. Pwy sy'n dewis enw'r rhosod yma? Mae'n anhygol i dy gwir, ti'n bod. A mae Tickle Pink yma hefyd, wrth gwrs. A mae gennym ni rosod mewn fframia yma. Mae hwnna rhywbeth eitha cyffredin dyddi yma mewn sioia. Felly, be di'r her i'r... Wel, be maen nhw ar ôl ydy, da ni'n rhoi ffram o gwmpas nhw a mae'r hosyn yn y cefn a dim maen nhw'n cael eu cadw mewn dŵr tra cyfnod y sioe, dweud y gwir. Dwi'n gweld. A dyn yr un gorau, wrth gwrs, sy'n cael cyntaf. A ti'n chwilio am safon, a ti'n chwilio am maint o blodag yn y blaen. I mi, fod yn amharchus, mae hwnna'n rhy fawr i'r ffram. Mae fod i edrych... Mae fod yn gytbwys i fewn, ydy, fel llun, ynddo. Mae'n na wobr arbennig, a dwi'n... Mae hwnna'n rhagorol. Mae hwnna'n cerflunwaith, yn dydi? Dydy bob un rhosod yn tebyg yr un fath. Mae'n i gyd yn debyg, y lliwiau'n binc. Dim marc o gwbl ar hyn, a maen nhw'n heiddi gwobr, a maen nhw wedi cael gwobr arbennig y sioe, dweud y gwir. Mr Neil Duncan, Hampshire. Ie, Hampshire mae o'n un da ymddangos. A ydych chi'n gweld yr enw mae'n dod i gefnogi mlynyddoedd, dwi'n siŵr. A mae'n gyd sy'n dod i'r sioe yma i gael gwobr, achos mae'n sioe arbennig ynddo. Pob yn dweud bod ni'n gymdeithasol yma ac yn y blaen. Dyma ni nhw yn ôl efo'r fframiau mes. Ydy hwn yn gystadleuaeth newydd, ta, Alan? Na, dwi'n meddwl bod ti bod rhedeg ystia 5 mlynedd rwan. Ac maen nhw'n gwneud mwy ohoni hi felly, de. Ond dyna ni beth tebyg yna. A ydych chi'n gweld y dyn y cem, mae'n jyst yn dangos nhw. A mae eisiau'r foliage fod yn y cem hefyd, ynddo. A mae'n jyst yn dangos i hyn i fyny. Ond sa'n byd gwell nag oes na fas o flodau. Be di'r her yma yma? Di cael 10 gwahanol math o flodau. Dim yr un math i wneud top fas. Ac mae hon Royal Welsh top fas di hon. A fel gwelwch chi, mae'r cyntaf yma efo hydrangea, rhosyn ac wahanol math o flodau. So maen nhw'n cael eu pwyntio gyn y beirniad allan o 35 pwynt. A wedyn maen nhw'n rhoi y rhifau lawr yn y gwylod be mae un wedi gael. So cynta ag ail. A mae'r gladiolus y fanna, lili na'n rhagorol dwi'n meddwl. A tipyn bach o ddelia mewn y fanna hefyd yn gwneud o. Ar un, Mr Duncan, ma sydd wedi cael y cefn coch. Eto, a mae hwnna werth chwael. Mae gyd yn gytbwys y fanna, dydy. Wel, Alan, mae'r sioe yma yn ganfed sioe, mae pawb yn dathlu, ond na achos arbennig yn bersonol i chi ddathlu ddoe yn doedd? Oedd. I mi 32 o flynyddoedd o wasanaeth i'r gymdeithas yma. Di fod yn gyfarwyddwr am saith ac i gael yn anrydeddu oedd hynna'n rhywbeth byth gofiadwy i mi. A dwi'n llawn diolch i'r sioe am wneud hynny. Ond mae llawer o bobl yn Sir Gaernarfon yn agos i'n nghalon i. Nhw sydd wedi rhoi fi yma. So mae hynna'n wych. Arferchog o llongyfarchiadau mawr. Diolch yn iawn chi, ni. Da chi'n cystadlu yma hefyd, Lenny? Do, mae gennau sweet peas yma, a ges i un cyntaf efo y gwyn, so o'n i'n hapus efo ni, a sawl ail a trydydd. Da chi'n cystadlu, da chi'n mynd i'n gladiolau? Na, mae gennau ni gladiolia, mae gennau ni Day Williams o Bala, sydd yn dangos o fama. Mae Day, chwarae teg iddo fo di dod yma mlwyddyn dwytha, di ennill yn y nofus yn y pys per, a mae yn y sioia lleol, mae'n wedi tyfu gladiolia, a fel gwelwch chi fan yma, mae 3 o'r ei coch. Felly, be di'r gystadleuaeth yma, ta? Da chi'n chwilio am 3 gladiolia, a mae rhaid nhw fod yn debyg yn maint ac yn y blaen. Be da chi'n chwilio am? Trydydd yn dangos byd y fanna, trydydd yn dangos bloda, a trydydd yn y top eto yn mynd i agor. Dyna fysa chi ffordd sa chi'n beirniadu nhw. Ond wrth gwrs mae hein wedi agor yn y gwylod, maen nhw'n mynd i agor yn y top, maen nhw'n dal i fynd yn y top. Felly o ran amser, faint o wahaniaeth sydd rhwng y cynta yn agor? Da chi sôn o lan rhyw 5 diwrnod. O, dyna cwbl? Ie. Felly mae amseru hein ar gyfer cystadleuaeth? Pwysig ofnadwy. Mae lot o bobl sydd yn y sioe heddiw mynd i ddechrau cynllunio ar ôl i sioe orffan i'r flwyddyn nesaf. A so mae'r amseru mor bwysig. Ac efo fath o bobl yn cynllunio cael babis yn dydi ac yn cyfri'r dyddiau. Wel, yn dyn ni. O'n i'n peth diolch mwyn i. Rwan ta. A'n hoff lodyn i'r delia, wrth gwrs. Da ni wedi cael, i feddwl bod ti'n gynnar, mae'n sioe gynnar, da ni wedi cael cystadleuaeth rhagorol yn fama eleni, a mae hynna wych. A dyma ni rei cyntaf yma,
Mae gennym ni Greenaway Sioe, yn y cefn, a mae gennym ni Mary Jomanda, mae hon yn hen ffefryn, ond mae'n werth chwael y fanna, yndi. A mae hon a cactus yn y cefn, a mae hon am bol deilier yn y ffrynt y fanna. Oes da un math yn fwy anodd na gilydd i dyfu? Mae cactus yn bach cletach, maen nhw'n licio lot o ddŵr, a maen nhw'n lot o fagu anyn nhw, dweud y gwir. Hon da chi'n ffilmio rwan ydy Western Spanish Dancer, mae hon yn ffefryn mawr gyda i, ac mae hanes hon wedi cael ei gwneud, mae'n ennill reit aml yn lot o sioea, mae lot o bobl licio nhw. Oes da unrhyw flodyn, achos dwi'n gwybod da chi'n cael enwi Blodau hefyd, os na flodyn Alan yn rhywle eto? Na, gos, dwi'n gwneud hynna. Da ni sticio yn y Delias, Gwyneth a Bryn Terfel, mae hynna'n dod da. Bryn Terfel? Di Bryn Terfel yma lenni? Na, mae o'n fawr, ti'n gwybod hynny, Wel, mae'r olygfa yma wastad yn hardd, ac o'n i'n sgwrsio fo rhyw bobl o Lake District oedd yma gyda. Di gwirioni, mae pobl dod yma moriau. Mae'n eisiau gwybod y hanes, mae pobl eisiau gwybod y hanes y sioe, a maen nhw'n dod yma bob blwyddyn, oedd cwpl yna wedi dod yma ers 4 mlynedd, ac oedd y mab yn y Federasiwn Cymdeithas Ffermwyr Ifanc, ac o'n i'n deitha fo fanna lle mae'r magwraeth yn dod, fanna mae rhywun yn dysgu grefft, werth chwael. Alan, diolch unwaith eto am y sgwrs, a llongyfarchiadau unwaith eto ar ran rhededd o hefyd. Diolch yn iawn ti.